Райдыдта та ног бон. Мӕ раст ацы сахат чи йӕхи куыстмӕ цӕттӕ кӕны, чи ахуырмӕ, чи та уӕ йӕ хӕдзары ахсджиагдӕр хъуыддӕгтыл балӕууыд. Иу ныхасӕй уӕ алчидӕр йӕ хъус цӕмӕ фӕдара, уый йын ис. Цыфӕнды хъуыддӕгтӕ та хъӕуы зӕрдиагӕй кӕнын. Ныхасӕн дӕр ма баззад хъазгӕ ӕмӕ худгӕйӕ. Раст мӕ бамбӕрстат, куыд гӕнӕн ис, афтӕмӕй уӕ алы райсом дӕр хъуамӕ райдайа мидбылхудтӕй. Мах та не сфӕлдыстадон къордимӕ бацархайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ равдысты фӕрцы уӕ бон иттӕг хорз ӕнкъарӕнтимӕ ацӕуа. Хӕрзӕрӕджы Националон хъӕзтыты федерацийы хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдысты ерыстӕ мас-рестлингӕй. Хонынц ма сӕ ивазӕнтӕ. Ерысты архайдтой ӕрыгон чызджытӕ 18 азӕй дыууын иу азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Ӕмӕ ныр уӕлахиздзауты сӕ тыхтӕ бавзардзысты Уӕрӕсейы. Цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй мах абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Ирон федерацийы саразджытӕй иу, Цгъойты Тамерланы. Райсом хорз иу хатт ма бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдтут, уый тыххӕй ма Тамерлан, абон демӕ чи ӕрбацыд? Абон хорз. Карсанаты Инал ӕмӕ Хамыхъоты Ӕхсарбег. Уӕдӕ хъуамӕ абоны ныхас цымыдисаг рауайа, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ цы темӕйыл дзурдзыстӕм, уый у сӕгӕйдӕр ӕмӕ спортуарзджытӕн ахсджиаг. Цӕмӕ гӕсгӕ дзурдзыстӕм мас-рестлингыл. Куыд зонын, афтӕмӕй мас-рестлинг якутаг нӕ ахадындзинад ис, ома Якутиимӕ. Мӕ мӕ бӕлвырддӕр базонын фӕнды, уӕд мӕнӕ нӕхи ивазӕнтӕм цы бар дары? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ивазӕнтӕ рагон ирон спорты хуыз сты. Ма Гаджиты Сергей чингуытӕ ӕвӕццӕгӕн, спорты, ирон спорты хуызты чи архайы, уыдон сӕ нӕ зонгӕ нӕ ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уый куыд фыста, стӕй ма Айларты Измаил дӕр ӕмӕ ма бирӕ кӕмӕндӕрты. Уӕлладжыры комӕй райдай ӕмӕ раджы заманты мӕнӕ ахӕм хъиривазӕнӕй хъазыдысты къахӕй къахмӕ, ӕмӕ якуттӕм куыд уыди, афтӕ Ирыстон дӕр, ирон адӕм. Ӕмӕ якуттӕ гыццыл махӕй фӕраздӕр сты ӕмӕ апарахат кодтой, тынг апарахат кодтой по дунейыл. Ныртӕккӕ, фыццагӕн, ӕвдай паддзахады архайынц федерацитӕ, мас-рестлингы федерацитӕ. Ӕмӕ уый махӕн ӕфсон нӕу, цӕмӕй йӕ мах нӕхи спорты хуызӕй мауал нымайӕм. Уымӕн ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ ацы спорты хуызӕй пайда кодтой рагӕй дӕр. Уӕд якуттӕй райдыдтой архайын, уый тыххӕй махӕй ныууадзӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мах дӕр бакодтам федераци ӕмӕ архайӕм. Ӕвӕццӕгӕн ма афтӕ рауад, ӕмӕ Якути дӕр уӕд фӕзындысты ирон адӕммӕ дӕр. Уый афтид ивазӕнтӕ не сты, бирӕ спорты хуызты вӕййы ахӕмтӕ. Алы адӕмыхаттӕм хицӕнтӕй фӕзыны. Мӕнӕ чъоп дӕр афтӕ у. Бирӕ Китайы райдаймӕ Астӕуккаг Азийы ӕмӕ Дагестанӕй ӕмӕ бирӕ кӕмдӕрты, фӕлӕ махмӕ дӕр рагӕй, тынг рагӕй. Амӕй дӕр пайда кӕнӕм. Ӕмӕ мын ӕрӕджы куыд зон, афтӕмӕй ацыдысты ерыстӕ, нӕ раст ӕмбарын мас-рестлингимӕ архайдтой? Мӕнӕ абон ӕм чи рбацыд, уыдон дӕр. Инал архайӕг уыди ерысты, Ӕхсарбег та тӕрхонгӕнӕг уыди. Бӕлвырддӕр ма мын ӕй радзурут ӕдӕ уыцы ерысты тыххӕй, мӕнӕ уӕхӕдӕг лӕппутӕ куыд ацыд, куыд ацыдысты уыдон? Райсом хорз. Мӕ ерыстӕ ацыдысты тынг дзӕбӕх. Дыккаг бынат цы райстон. Мӕ бон ди фыццагдӕр фӕлӕ мын гыццыл нӕ фаг кодта. Фӕлӕ мӕхи цӕттӕ кӕндзынӕн ноябры ерыстӕм. Ӕмӕ дӕ тӕрхонгӕнӕг мӕнӕ дӕр дӕ фарсмӕ чи бады, уый куыд ӕмбарын, афтӕмӕй? Ма уӕдӕ зӕгъ, мӕн ӕрдӕбон афтӕ загъта, цыдӕр мын не сфаг и, зӕгъгӕ, фыццаг бынатмӕ. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы не сфаг? Йӕ къух иу гыццыл уыди цӕф. Ма уый тыххӕй иу гыццыл цыдӕр кӕцыдӕр моменты ма уыцы Ӕвӕццӕгӕн мын цыдӕртӕ не сфаг и, нӕ ды куыд тӕрхонгӕнӕг, афтӕ кастӕ ӕмӕ. Ӕмӕ дӕхӕдӕг рагӕй архайыс ацы спорт? Тамерлан, ӕвӕццӕгӕн рагӕй зонгӕ дӕ, нӕ? Адон рагӕй архайынц Инал дӕр ӕмӕ Ӕхсар дӕр нырма сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кодтой. Уый тыххӕй сӕ абон мемӕ сӕ уый тыххӕй райстон, цӕмӕй сӕ хъуыдытӕ зӕгъой. Ды рагӕй чи кусы, ахӕмтӕ дӕр и, фӕлӕ уыдон уый размӕ дӕр ма уазӕгуаты уыдысты. Мӕнӕ фӕсивӕдмӕ байхъусӕм. Ивазӕнтӕ ма ӕрбакодта мӕ ахуыргӕнӕг. Мӕ ӕз куы бафӕлвӕрдтон, мӕ уый фӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди уыцы спорт. Молдермӕ архайыс, ныртӕккӕ куыд зыны, ӕмӕ дӕ тӕрхонгӕнӕгӕй Тамерланы ӕртӕмӕй фӕстӕ сси ӕви куыд? Тӕрхонгӕнӕг та уый ӕндӕр хабар у. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ цы ерыстӕ уыди, уыдон уыдысты ӕрыгӕтты ерыстӕ цал азӕй, 18 азӕй дыууын иу азмӕ. Мӕ Ӕхсарбег та гыццыл хистӕр у. Ӕмӕ уымӕн ӕмбӕлы, кӕстӕртӕ чи сты, уыдонӕн тӕрхонгӕнӕгӕй кусын. Йӕхӕдӕг куы хӕцыдаид, ацы ерысты нӕ хӕцыдис. Йӕхӕдӕг куы хӕцыдаид, уӕд ын не мбӕлыдис. Уымӕн ӕмӕ хӕцгӕ чи кӕны, уый йӕхӕдӕг тӕрхонгӕнӕг хъуамӕ ма уа. Ма уыйадыл равзӕрста уӕд Уӕд уӕддӕр нӕ махӕн дӕр тӕрхонгӕнджытӕ федерацийы уыйбӕрц не сты. Ӕмӕ дзы цӕмӕй тӕрхонгӕнӕг суай, уый тыххӕй хъуамӕ цы номхыгъд правилӕтӕ дзы уыдон хъуамӕ сахуыр кӕнай, зонай сӕ бӕлвырд. Мӕхӕдӕг хӕцын райдыдта ӕмӕ сӕ сахуыр кодта. Уӕд мӕхи дӕм бафӕлварон. Мӕнӕ кӕй кой кӕны ахуыргӕнӕг Иона, уый бавзарӕм дам ӕмӕ дам йӕхи бафӕлварӕм, уӕд йӕхи бавзӕрста. Ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй фылдӕр архайджытӕ сты ӕрыгӕттӕ. Ӕмӕ уӕд фӕнды базонын дӕр, уыцы ерысты архайдтой ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ, нӕ? Мӕнӕ нӕ республикӕйы. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ ӕвзарынц мӕнӕ ӕрыгӕттӕ мас-рестлинг? Зӕгъӕм, Инал дӕу бафӕрсӕм, цӕмӕ гӕсгӕ равзӕрстай мӕнӕ ды мас-рестлинг? Ӕндӕр спорты хуызтӕ нӕ уыди? Инал цӕмӕй ныхас ахӕм куы нӕй. Уымӕ нӕ радзурут Афтӕмӕй ма ӕз цӕуын хъӕбысӕй хӕцынмӕ дӕр. Ну, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Фӕлӕ куы бацыдтӕн тренировкӕмӕ, уый та уже кодтон, ну, качаться. Мӕ дзы федтон мӕнӕ Тамерланы, Илонӕйы, стӕй Мӕскуыйы иу чызг Вика. Мӕ тренировкӕ кодтой уымӕй. Мӕ сӕм кастӕн, ну, мӕ фӕнды апроб кӕнын, бафӕлварын мӕхи. Мӕ бацыдтӕн, мӕхи бафӕлвӕрдтон. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ мод октябры Нальчикмӕ кодтой соревнованитӕм. Мӕ фыццаг сдӕн, ну, фыццаг хатт. Ну, афтӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, ис ахӕм бар ӕмӕ равзарай ныртӕккӕ цавӕрдӕр иу спорты хуыз? Цавӕр равзарис? Ӕрмӕн хъӕбысхӕсты, стӕй ма мӕнӕ мас-рестлинг кӕд дзы равзарис, афтӕ куы ахъуыды кӕнӕд? Ну, нӕ зон. Нӕ зоныс? Нӕ зон. Тамерлан, ацы ерыстӕ цы дӕттынц ӕрыгон фӕсивӕдӕн, ӕрыгӕттӕн? Хъару сын дӕттынц, тых сын дӕттынц ӕмбалдзинад, хӕлардзинад кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзимӕ тох кӕнынц, кӕрӕдзимӕ ныхӕстӕ фӕкӕнынц, архайынц, базонгӕ вӕййынц. Цыфӕнды спорты хуыз дӕр цӕмӕ хъӕуы, цӕмӕй фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ хыл ма кӕной, фӕлӕ гыццыл ӕнгомдӕр уой, нӕ? Гыццыл спорты фӕзыл кӕрӕдзи фӕлварой. Ӕндӕр уыцы энерги искуыдӕм куы нӕ цӕуа, уӕд Уӕд у, нӕ? Ерманӕй нал фыццаг куы базыдтам, кӕм тренировкӕ кӕм кӕны, уыцы залы нын уыдис Мӕскуыйы ӕрцыди мӕнӕ ивазӕнтӕй Уӕрӕсейы Федерацийы чи рамбылдта чызг, мӕ уым ӕвдыста куыд мастер-класс, афтӕ. Инал йӕхи куы бафӕлвӕрдта, уӕд хъӕддых лӕппу уынӕуи. Йӕ уӕзмӕ гӕсгӕ ӕмӕ йӕ кармӕ гӕсгӕ хъӕддых у, фидар у, йӕхи дзӕбӕх кусы. Мод загътам, бафӕлварӕм ӕмӕ Налцыкмӕ арвитӕм. Нӕ фӕрӕдыдыстӕм, Налцыккӕй сыгъзӕрин майданимӕ ссыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дӕр ӕвдисӕн у. Тыххӕй ма абонмӕты йӕхиуыл куы нӕ куыстаид, уӕд нӕ рамбылдтаид Налцыккы дӕр. Уым дӕр бынтон лӕмӕгъ адӕм нӕ уыдис. Цалдӕр Кавказы республикӕтӕй ӕрӕмбырд сты. Уыдон дӕр уыдысты куыд студенттӕ, афтӕ. Мӕ уӕддӕр сӕ рамбылдта, фыццаг бынат бацахста. Мӕнӕ йӕ къух гыццыл цӕмӕйдӕр фӕцӕф ис, ӕмӕ ацы ерысты та уӕддӕр дыккаг бынатмӕ рахызтис. Мӕ гӕсгӕ уый дӕр ӕвзӕр хабар нӕу. Мӕ мамӕ уыд ахӕм фарст ис, ӕмӕ куыд загътай, афтӕмӕй дзы чызджытӕ дӕр архайынц, нӕ? Сымахӕн дӕр ис зонгӕты чызджытӕ ӕмӕ рестлингӕй чи архайы, уыдон? Фӕнды мӕ базонын, Ермана, ӕз мӕхӕдӕг чызг мӕ зӕгъӕм нӕ равзарин ахӕм спорт. Цы цыбӕл кӕны? Уӕззау, уӕззау спорт у. Махмӕ чызджытӕ тӕккӕ цӕмӕй нӕ архайынц, ахӕм куы нӕ ис штангӕйы, хъӕбысӕй куы хӕцынц. Уӕд мас-рестлингӕй цӕуыл нӕ хӕцой. Мӕнӕн дӕр кӕйдӕр, кӕйдӕр загъдау бынтон мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Сылгоймаг дзы фӕхӕцы, уӕд, фӕлӕ афтӕ сын зӕгъӕн дӕр нӕй, мӕнӕ ма хӕцут. Ома чызджытӕн дӕр бар ис? Фӕхӕцынц цӕуыннӕ. Йӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, адӕймагӕн уыд рахӕцӕд. Лӕппутӕ, сымах та куыд хъуыды кӕнут, чызгӕн уыцы спорты хуыз, о зӕрдӕмӕ цӕуы, чызг куы равзара, зӕгъӕм, ацы спорты хуызы? Мӕнӕн нӕ цӕуы, цӕмӕй дзы чызг хӕца уыцы спортӕй, ивазӕнтӕй. Уый тыххӕй мӕ куыддӕр уый ну, лӕгыл тынгдӕр фидауы спорт. Лӕгыл фидауы, нӕ? Сарбег та куыд хъуыды кӕныс? Ну, ӕз дӕр афтӕ зӕгъдзынӕн, цӕмӕй чызгӕн, ну, именно лӕгы спорт нӕ цӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр ӕнцондӕр, нӕ? О. Ну, ертӕккӕ бирӕ чидӕр хӕцы, ну, борьба, дзюдо, фӕлӕ, ну, уый Дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ мӕхинымӕр нӕмӕн цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Тамерлан, ды ныртӕккӕ дӕ Ирон Федерацийы минӕвар куыд зонӕм, афтӕмӕй, нӕ? Мӕ ма нӕ зӕгъ, уый тыххӕй дӕр мӕнӕ бирӕтӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ нӕ зондзысты Ирон Федерацийы цы у, уый. Бамбарын ма нӕ, кӕд мыййаг искӕй ныхасмӕ гӕсгӕ бафӕнддзӕни. Ирон Федераци йӕ ӕнӕхъӕн ном у афтӕ. Цӕгат Ирыстоны республикон физкультурон-спортивон ӕхсӕнадон ӕмбырд. Ма федерацийы мидӕг ис ирон спорты хуызтӕ, ивазӕнты ӕмӕ культурӕйы федерацийы нымад у. Ма архайӕм, цӕмӕй рагон ирон спорты хуызтӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ цӕмӕй сӕфт ма рцӕуой ӕмӕ дзы адӕм пайда кӕной. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ спорты хуызтӕ ирон адӕмӕн нырмӕ нӕ хъӕбысӕй хӕцӕм, хъӕбысӕй хӕцт дӕр кӕддӕр цыдӕр хуызы ирон адӕммӕ уыдис. Фӕлӕ абон цы уӕгъдибар хъӕбысӕй хӕцт у, уый рацыдис, ӕвӕццӕгӕн, бердзенӕгтӕй. Олимпиадӕтӕ куыд уыдысты, уӕд ма грекъон ромӕгтӕн сӕ хӕст цы у, уымӕй гыццылгай ивгӕ-ивгӕ ахӕм дзы рауадис уӕгъдибар хъӕбысӕй хӕцт. Амырычы кӕмдӕр, кӕннод мӕнӕ бокс кӕцы у, уый та Английы рацыди англисӕй. Уый фӕстӕ футбол уый дӕр Английы рацыди. Дзюдо япойнаг спорты хуыз у, тэквондо, къариаг. Ма йӕ афтӕ ахъуыды кӕнӕм, уӕд ирон адӕмон спорты хуызтӕй та чи хӕцы? Махӕн цӕмӕй ӕвзӕрдӕр сты? Махӕн дӕр дзы ис ахсджиаг кӕй хонӕм нӕ культурӕйы мидӕг, ахӕм спорты хуызтӕ. Мӕнӕ ахӕм ӕххуысы чиныг рауагътам физкультурӕйы ахуыргӕнджытӕн. Ам ныффыстам авд спорты хуызтӕ, ирон спорты хуызтӕ, алыхуызӕттӕ. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй скъоладзаутӕн дӕр ӕмӕ студенттӕн дӕр техникумты амоной ӕмӕ дзы архайой. Ахӕм мӕнӕн гыццыл раздӕр рацыдис мыхуыры ацы чиныг. Ома скъолатӕн нӕ фылдӕр сты техникумты ахуыргӕнджытӕн. Ахуыргӕнджытӕн. Ай у ӕххуысы чиныг, ахуыргӕнӕгӕн ӕххуысы чиныг. Мӕ урочы куы архайа, уӕд ӕй зона, мӕнӕ ирон спорты хуызтӕ куыд бацамона, куыд хъазгӕ у, цавӕр цавӕр ӕгъдау дзы и, алы спорты хуыз дӕр цӕмӕй пайда кӕнын дзы хъӕуы. Уыдӕттӕ йеддӕмӕ дӕр фыст сты, ӕмӕ дзы авд бирӕ сты, ирон спорты хуызтӕ бирӕ сты, иу дыууиссӕдзӕй фылдӕр сты. Фӕлӕ мах дзы равзӕрстам авд, ӕмӕ сӕ ацы чиныгы Сӕ цымыдисагдӕртӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Алыхуызӕттӕ. Педагогикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дзы алыхуызӕттӕ равзӕрстам, цӕмӕй дзы иутӕ дзы тыхӕн сты, иннӕтӕ сӕрӕндзинадӕн ма афтӕ дарддӕр. Иутӕ сты ерыстӕ быцӕумӕ, иннӕтӕ сты кӕмдӕр дух кӕнын дзы фӕхъӕуы, фӕтагъддӕр у иннӕтӕй. Мӕ авдӕй афтӕ равзӕрстам авд хуызы. Мӕ сӕ цӕмӕй пайда кӕной, мӕ сӕ Хуыцау фӕндӕй фӕззӕгмӕ хӕстӕгдӕр тӕккӕ ӕртӕ семинары нӕ фӕнды скӕнын Сорикпроимӕ. Мӕ уӕд ӕрбырд кӕнынмӕ хъавӕм ахуыргӕнджыты, физкультурӕйы ахуыргӕнджыты скъолаты ӕмӕ техникумты. Ӕмӕ сын уым ӕртӕ семинары мидӕг бацӕуынмӕ хъавӕм мӕнӕ ацы ӕххуысы чиныгы цы ныффыстам, уыдон куыд апарахат кӕной. Уый адыл чиныг, стӕй ма демон дӕр бахастай мӕн, уыдон дӕр манджых. Сӕйрагдӕр мас-рестлинг цы у? Яй мӕнӕ ацы кӕсӕ у мас-рестлингы хӕцынмӕ. Ма адон скодтой, раздӕр ӕвӕццӕгӕн хохы афтӕ нормӕгонд нӕ уыдис. Ай та уымӕн мыхуыргондимӕ сертификаци ма йӕ Хуыз дӕр ма йӕ хъӕд дӕр алцыдӕр бӕлвырд ӕвӕрд у. Уымӕн ма йӕ дӕргъ дӕр, йӕ уӕрх дӕр. Раздӕр та, ӕвӕццӕгӕн, куыдтӕ-иу равзӕрстой, цавӕртӕ-иу сын бахауди сӕ зӕрдӕмӕ, уый та-иу равзӕрстой. Ныртӕккӕ спорты хуыз сси, уымӕн ӕмӕ йӕ официалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бахастой Уӕрӕсейы Федерацийы спорты номхыгъдмӕ, националон спорты якуттӕй бахастой. Ӕмӕ уый фӕстӕ дзы куыд инвентар, афтӕ адон дӕр фидаргонд ӕрцыдысты. Ӕмӕ мах дӕр уымӕй пайда кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ ӕмӕ ахӕм къӕсӕрӕй куы хӕцай, уӕд дыууӕ ерысгӕнӕджы дӕр ӕмхуызӕн ситуаци сты. Мӕнӕн нӕ нӕ равдисысты, куыд ыл фӕхӕцынц, ома ӕмбарынӕй цыдӕртӕ ма дзы хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр. Афтӕ Мӕнӕ афтӕ фӕхӕцынц. Ӕмӕ ам ма дзы вӕййы фӕйнӕг, мӕ къӕхтӕ фӕйнӕгмӕ, мӕ ам куыд у нывгонд афтӕ, сывӕллӕттӕ куыд хӕцынц, афтӕ. Мӕ ивазынц. Мӕ хъуамӕ кӕннод байсай, къӕцӕл байсай, ме ратонай, кӕй ме ерыс кӕныс, уый къухтӕй, кӕннод ӕд адӕймагӕй хъуамӕ дӕхи фарсмӕ райвазай. Фӕйнӕджы сӕрты. Ӕндӕр дзы зынӕй дзы ницы и. Фӕлӕ нордтетты ну фидар хъуамӕ адӕймагӕн синтӕ, къӕхтӕ ма чи дзы архайы, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ лӕмӕгъ нӕ вӕййынц. Лӕппутӕм зын нӕу, Германы афтӕ гӕнӕн ис, мӕрдӕбон куыд загътай, адӕм кӕнӕ адӕймаджы демӕ рахӕссай, уыдӕттӕ куыд архайут уыцы хабӕрттимӕ? Зын вӕййы, фӕлӕ цы гӕнӕн и? Ома мын цымыдисаг у, Ирманы цӕмӕ гӕсгӕ ис равзарӕн ахӕм спортмӕ. Уыйадыл Владимир бахастам нас Это хуыйны чъоп кӕнӕ лянга. Вот. Ай у здыйӕ цӕппузыр, фысы цармы гӕбаз ми бахуыдтой ӕфсӕйнаг телӕй. Ӕмӕ амӕй та пайда кӕнынц мӕнӕ куыд пуртийӕ, афтӕ йӕ къахӕй схой-схой кӕнынц, ӕмӕ дзы чи фылдӕр схойа, уый рамбулы. Ай рагӕй хъаздзысты Ирыстоны здынӕн бирӕ. Здыйы размӕ дӕр ма дзы чидӕртӕ дзы мӕнӕ фысы хъултӕ дӕр та дзы бабастой ӕмӕ уыдонӕй пайда кодтой. Фӕлӕ здыйы ӕнцондӕр у. Мӕнӕ стыр хӕст куы рацыди, уый фӕстӕ нӕмгуытӕ быдыры бирӕ уыди. Нӕмгуытӕ дӕр ссардтой, здекон нӕ уыдысты ӕмӕ сын тъӕпӕнкӕ, ахуынчъытӕ дзы кӕм бабадт фысы цармыл, уымӕй дӕр хъазыдысты. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр дзы фӕкӕнӕм ерыстӕ. Ома сӕ хӕдзар дӕр адӕймагӕн йӕхицӕн дӕр Цас кӕнинаг у, мӕнӕ дзы сды райсме батайын кӕны, пецӕй ӕвӕрмӕ тай. Шаримӕ чи ахуыр кӕны иу группӕйы, уый дыууӕ хатты рамбылдта республикӕйы ерыстӕ йе мбал. Гаджимурадов Ибрагим. Дагестайнаг лӕппу, йӕ иу хъызларӕй. Ма Дагестаны дзы арӕх парахат пайда кӕнынц ацы здыйӕ. Мах дӕр ма дыууӕ хатты ерыстӕ скодтам, республикӕйы ерыстӕ. Ма дыууӕ хатты сси чемпион. Темирлан, ӕмӕ кӕд ерыстӕ кӕнут, куыд уын афтӕ мас-рестлинг республикӕйы ма апарахат и, уый ӕмбарын. Уӕд мӕнӕ Джопы кой кӕй кӕныс, уый дӕр дам кӕнын, фӕлӕ уый, уый дӕр афтӕ у, ма цыбӕлӕм кӕнынц адӕм Ай, ай гыццыл Якутты руаджы тынг апарахат и, афтид республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр ма дарддӕр дӕр. Махмӕ ноябры уыдзӕнис ӕрыгӕтты ерыстӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы ерыстӕ цыппӕрдӕсӕм ноябры уыдзысты тхэквондо кӕм ис, БАМ-ы прием хӕцдзыстӕм. Ӕмӕ уыдоны руаджы махмӕ дӕр уыцы ерыстӕ ӕппӕт дунеон ерыстӕ куы цӕуынц, уӕд бӕгуыдӕр апарахат вӕййы, тыххӕй ма дзы кӕцӕй дӕсгай, ссӕдзгай бӕстӕтӕй ӕппӕт Уӕрӕсейы куы цӕуой адӕм, уӕд кӕрӕдзимӕ тох кӕнынц ӕмӕ уымӕ кӕсынмӕ цымыдисаг у. Чъоппӕй та нырма нӕхи мидӕг. Мӕ якуттӕ фӕтагъддӕр сты, мах ӕй мӕйц кӕнӕм ныр. Ма ӕнӕуи куы цӕуынц, уӕд, уӕд сӕм йед фӕкӕсы. Куы фӕкӕсы, афтӕ куы фӕхонӕм ивазӕнтӕ. Ивазӕнтӕ. Ма уый размӕ та, ма та цӕмӕ дам ӕй хонут ирон спорты хуыз? Сын уыд чингуытӕ бавдыстон, зӕгъын, афтӕ ӕмӕ афтӕ, зӕгъын, махмӕ хохы ӕфтӕсӕм ӕнустӕтты хӕцыдысты. Ӕмӕ сӕм диссаг фӕкасти, уый та дам куыд, мӕ зӕгъын, афтӕ. Йӕ фӕнды ма фӕнда, уӕд махӕн дӕр, зӕгъын, нӕ спорты хуыз у. Мӕ зӕгъын, нырӕй сымах ныффыстат, уӕд зӕгъын, мах мауал хъазӕм. Зӕгъын, дзы хъазӕм, мӕ уӕд сразы сты, хорз дам. Уды афтӕ ме рдӕбон загътай, ӕрдӕбон куыд загътай, афтӕмӕй цыппӕрдӕсӕм нӕ ноябры уыдзысты, дарддӕр мӕнӕ ныртӕккӕ цы ерыстӕ цыдысты, уыдон. Ам уыдзысты ӕви Ам уыдзысты БАМ-ы тэквондойы спорты галуаны. Ӕмӕ мах мӕнӕ цы ерыстӕ цыди, уыдоны руаджы равзӕрстам тыхджындӕртӕ чи сты республикӕйы. Уымӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы гом ерыстӕ уыдысты ӕмӕ дзы архайдтой Дзӕуджыхъӕуӕй кодта спорты комитет. Мӕнӕ тынг бузныг зӕгъын мӕ фӕнды Фидараты Асланбегӕн, спорты комитеты сӕргълӕууӕг чи у Дзӕуджыхъӕуы мӕн. Ӕмӕ уый руаджы мах равзӕрстам Ирыстоны ивазӕнтӕй тыхджындӕр чи хӕцы, уыдоны. Ӕмӕ уыдоны рацӕудзысты ӕртыгай ӕртыгай адӕймаджы алы уӕзы дӕр. Ӕмӕ тох кӕндзысты иннӕ регионтӕй нӕм чи ссӕуа, уыдонимӕ. Хуыцау зӕгъӕд мӕ рабулӕм мах дӕр. Ӕмӕ дзы лӕппутӕ дӕр архайдзысты, нӕ? Мӕнӕ Инал равзӕрста йӕхи дыккаг бынат бацахста ӕмӕ бар райста хӕцын Уӕрӕсейы ерысты. Инал цӕттӕ дӕ? Зӕгъ. Ма нӕма, фӕлӕ уӕдмӕ бацӕттӕ кӕндзӕн мӕхи дзӕбӕх. Ӕмӕ дӕхи куы цӕттӕ кӕнай, куыд цӕттӕ кӕндзӕн дӕхи ӕмӕ ну ерыстӕм ӕмӕ? Ивазӕнтӕй дӕр хӕцдзынӕн, стӕй уӕд ну, кӕцыдӕр тынгдӕр райдайдзынӕн. Нӕ кодтон, фӕлӕ мын йӕ райдыдтон къуырисӕрӕй. Куысты фылдӕр уыдзӕни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Стӕй йӕ техникӕ дӕр бафӕлварын хъӕуы, техникӕйы бакусын хъӕуы дзӕбӕх. Уымӕн ӕмӕ чи рцӕуы, уыдон техникӕйы иуӕй-иутӕ дзы тынг фидар вӕййынц ӕмӕ сӕм цӕмӕй сайгӕ ма кӕной, тыхӕй, тыхӕй йӕм тых бирӕ и, фӕлӕ техникӕйы куы фӕсайой, уӕд зын вӕййы. Кусын спортсмен йӕхиуыл хъуамӕ кусгӕ кӕна, уӕдӕ. Ӕхсарбег дӕр дзы тӕрхонгӕнӕг уыдзӕн, дарддӕр викуды. Бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй ӕхсызгон мын у. Бузныг. Бузныг. Бузныг, Фаханды. Националон хъӕзтытӕ ирон адӕмы культурӕйы ахсджиаг бынат ахсынц. Уыдоны фӕрцы адӕймагӕн фидар кӕны йе нӕниздзинад. Уӕдӕ сын уымӕй уӕлдай ис цымыдисаг истори. Цавӕр, уый та базондзыстӕм нӕ уазӕгӕй. Райсом хорз. Бузныг, иу хатт ма цы кӕй ӕрбадзыстут, уый тыххӕй. Ӕрдӕбон ныхас кодтам мӕнӕ мас-рестлинг, ома ивазӕнты тыххӕй. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ирон националон хъӕзтыты тыххӕй дзурӕм. Мӕ мын тынг цымыдисаг у ивазӕнтӕ, мӕнӕ нӕхи ивазӕнтӕ, стӕй мас-рестлинг мӕнӕ Якутийӕ кой кӕй кодтам, зӕгъгӕ, сӕ бастдзинады тыххӕй. Бӕлвырддӕр мӕ фӕнды базонын сымахӕй. Хъазбег, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Фыццаджыдӕр райсомтӕ хорз уӕд. Мӕнӕ ахӕм равдыстытӕ арӕзт арӕхдӕр куы цӕуа, уӕд нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн уый уыдзӕни тынг хорз сӕ царды. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр хӕхбӕсты цӕргӕйӕ дӕр бынтондӕр та уӕд сӕ кӕстӕртӕ цардмӕ цӕттӕ кодтой, лӕгтӕ сӕ арӕзтой ӕмӕ сӕ ӕмхиз кодтой куыд куыстмӕ, ӕгъдауы бындурыл алы хъуыддаг дӕр арӕзт ӕвӕрд уыди. Ӕмӕ бирӕ, бирӕ фӕлварӕнтӕ уыди хӕхбӕсты нӕ хистӕртӕ, кӕстӕртӕ цы хъуыддагмӕ ӕмхиз кодтой, уым ӕрмӕст мӕнӕ дугъы бӕхы дугътӕ нӕ уыди, уым бирӕ хъуыддӕгтӕ кард ӕхсын, мӕнӕ бӕндӕн ивазын, дуры ӕппарын, чи йӕ дарддӕр аппара, бирӕ-бирӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ уыдон цӕуыл дзурӕг уыдысты. Уӕд уыди нӕ хистӕртӕм сӕрмагонд нысан. Сӕ фидӕн уыдон уыдтой сӕ кӕстӕрты. Алы хъуыддаг дӕр мӕнӕ фидӕнимӕ баст чи у, уыдон хъуамӕ мах кӕддӕриддӕр лӕмбынӕг сӕм лӕмбынӕг цӕстӕй кӕсӕм. Уӕд фӕндыди ӕмӕ кодтой алцыдӕр, цӕмӕй йӕ мыггаджы фидӕн рӕсугъд уа, цӕмӕй йӕ ахӕм кӕстӕртӕ дзы уа, кӕцытӕ рӕсугъд ӕгъдау царды ахӕсдзысты дарддӕр. Уӕд уыдонӕй амондджындӕр-иу ничи уыди ӕмӕ-иу лӕджы цыд куы ракодта хӕдзарӕй кӕстӕр, уӕд-иу хистӕртӕ сӕрбӕрзондӕй лӕууыдысты, ӕндӕр фадат дӕр сын нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ сын уӕд ӕгъдауӕй афтӕ вӕрд уыди, ӕмӕ фӕрӕдинӕй фӕлтау мӕлӕт хуыздӕр уыди. Мӕнӕ ма уынын, дӕлӕ Венгрийӕ Роза сласта, значит, Яссы, ӕмӕ цыдӕриддӕр ирон адӕммӕ, уымӕ ирон адӕм дзы царди. Ӕмӕ семӕ цы ахастой, уыдон иууылдӕр ныр Венгрийы адӕм дӕр кӕнынц. Еу дзы хъӕзтытӕ мах рох кӕй фӕкодтам, уыдон та сӕ кӕнгӕ кӕнынц абон. Ӕрдӕбон Тамерлан дӕр куы загъта, зӕгъгӕ, дам, Якути, цӕмӕ дам ӕй схуыдтат рохи ивазӕнтӕ, дам, цӕмӕ схуыдтат, зӕгъгӕ. Уымӕй афтӕ у, цард диссаг у. Мах иуӕй-иу хатт афтӕ фӕхъуыды кӕнӕм, цыдӕриддӕр хорздзинад и адӕмы хатмӕ, уый йӕхӕдӕг ын аргъ куы нал кӕна, уӕд ӕй ӕндӕр адӕм исгӕ кӕнынц. Мӕнӕ ды зӕгъыс ивазӕнтӕ, уыдон иууылдӕр уыдысты ирон адӕммӕ. Мах адӕм, нӕ хистӕртӕ хъомыл кодтой сӕ кӕстӕрты ахӕм цӕстӕнгасӕй. Уыцы кӕстӕртӕ хъаруджынӕй хъомыл кодтой, уымӕн ӕмӕ сӕ ахуыр кодтой, куыстмӕ сӕм хиз кодтой, ӕмӕ сӕ уыцы алы хуызы Бакӕс-ма, уым алы ран дӕр равдисын хъӕуы хъару. Уым хъуамӕ иууыл нуӕрттӕ дӕр кусгӕ кӕной, ахӕм йедтӕ сты. Уыдон хуымӕтӕджы хъуыды не сты. Роза, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ разы уыдзынӕ Хъазбеджы дӕхӕстимӕ дӕр, дӕхӕдӕг дӕр кусыс сывӕллӕттимӕ ӕртындӕсӕм скъолайы, ома куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕнтыстджын у Роза, куыд хистӕр кары адӕмимӕ дӕр, афтӕ кӕстӕртимӕ дӕр арӕхдӕр фен алхуызӕн мадзӕлттӕ. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Демӕ ма ӕрбакодтай ӕмӕ нӕ сывӕллӕтты дӕр мӕм ӕхсызгон у, Роза. Ам кӕй дӕ, уый. Фыццаджыдӕр, раздӕр мӕнӕ адӕм цӕмӕ ӕмхиц уыдысты, уымӕ абон мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕстауӕрц стӕм мах уыцы хабӕрттӕм. Иуӕй-иу Цард размӕ цӕуы ивы йӕхи. Хъултӕй хъазт, ерыс, донмӕ дугъ, ома сӕ нӕхимӕ куы кастӕн, уӕд афтӕ фаты, мӕрдынӕй хъазт, бӕндӕнӕй хъазт, лӕдджытӕй хъазт ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ дӕр. Уыйадыл ды та мӕнӕ сывӕллӕттимӕ кус, радзур ма нын ӕй, куыд ӕмхиц кӕныс ӕрыгӕтты уыцы хъуыддӕгтимӕ? Ер Талатӕн ирон адӕмон хъӕзтытӕ сты нӕ ахуырадон программӕйӕн иу фарс афтӕ зӕгъон. Ӕмӕ куыд дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй ныры цард уыцы хъӕзтытӕ фӕиппӕрд сты, уымӕн ӕмӕ ахӕм хъӕзтытӕй уыди алы адӕммӕ дӕр, ӕрмӕст ирон адӕммӕ нӕ, алы адӕммӕ дӕр сывӕллӕттӕ ахӕм хъӕзтытӕй фӕхъазынц сомбоны йӕ царды цы бахъӕудзӕн ме цы миниуджытӕн ахады, уый. Уымӕн ма йӕ сомбоны царды ирон нӕлгоймаг хъуамӕ бинонтӕ дардтаид, цуаны цыдаид ӕмӕ цӕмӕй уым ӕнтыстджындӕр уа, рӕстдзӕвин уа, цӕрдӕг уа еудӕттӕн. Ӕмӕ ӕз куы райдыдтон ацы куыст, уӕвгӕ дӕр уартӕ Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы, ӕмӕ мӕ фӕлтӕр мах хъулӕй нал хъазыдыстӕм. Фӕлӕ уыди бирӕ фӕрнджын хистӕртӕ. Афтӕ хъаздысты мӕ-иу рӕстдзӕвин дӕр нӕ уыди. Мах фӕлтӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ хъазыдыстӕм, фӕлӕ ӕз куыд историйы ахуыргӕнӕг уыдтӕн уым, стӕй куыд ирондзинадмӕ ме ргом здӕхт уыди, уымӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг хистӕрты фарстон ӕмӕ Хуыцауӕй разы уый бӕрц хистӕртӕ уыди, ӕмӕ мын кӕцыфӕнды дӕр-иу ацамыдта сывӕллӕттӕн. Мӕ ныр Абоны бон мӕнӕ Талатӕн йӕ уыцы ахуырадон программӕ афтӕ саразын ӕнӕмӕнгдӕр хъуамӕ йӕ уыцы рухгонд хъӕзтытӕй хъазын зоной. Мӕ сын ныртӕккӕ сӕ дӕхӕдӕг дӕр фӕрсдзынӕ, цымӕ, цымӕ цы зӕгъиккой. Алкӕмӕн дӕр дзы и кълас баргонд. Ир мӕнӕ ӕстӕм къласы сты, дзӕбӕх мын рауагъдонтӕ кӕй хонӕм. Мӕ ӕстӕм кълас мӕнӕ бацамыдтой фӕндзӕмтӕ чи уыдонӕн. Фӕндзӕмтӕ амонынц йе рфыццӕгӕм, дыккӕгӕм кълӕстӕн, ома фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, цӕмӕй амонын зоной. Ӕмӕ истори афтӕ нӕ фыдӕлтыккон хабӕрттӕ ма сӕфой. Розӕ, иу фиппаинаг. Мӕнӕ йе рцӕуыл дзурӕм, йӕ уыцы хъӕзтытӕн стыр ӕддӕ нӕ хъӕуы залтӕ сын нӕ хъӕуы. Уавӕртӕ сын уыйас нӕ хъӕуы. Уавӕртӕ, уыдонӕй ӕнцондӕр уавӕртӕ, йӕ адонӕн стыр бынӕттӕ нӕ хъӕуы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнцон у, цӕмӕй алы скъолайы дӕр, алы хъӕуы дӕр, алы сыхы дӕр йӕ уыцы хъуыддӕгтӕ тынг ӕнцонӕй кӕнӕн сты ӕмӕ сывӕллӕттӕ бирӕ хъаруджындӕр уыдзысты, бирӕ фӕлтӕрджындӕр уыдзысты ӕмӕ йӕ уый хуынди уырыссагау начальная военная подготовка. Йӕ уыцы хъӕзтытӕ иууылдӕр сӕ мидис йӕ уым ӕвӕрд уыди. Карды хсӕнӕй мӕнӕ фат фатӕй ӕрдын рауадзын бирӕ хъуыддӕгтӕ. Ома хуымӕтӕг цыдӕр хабӕрттӕй иу рауади мӕнӕ Уыдон хӕстмӕ нӕ цӕттӕ фыдӕлтӕ кӕнын. хорз зыдтой, цӕмӕй цардысты, цуаны нӕ цыдысты, ӕнӕ цуанӕй цӕмӕй хъуамӕ цардаиккой. Ӕмӕ цӕттӕ кодтой мӕнӕ. фатӕй фехсынмӕ дӕр, мӕнӕ хъримагӕй дӕр, алы хъуыддаг кардимӕ архайын, ехсын, фӕрӕтӕй фехсын, уыдон иууылдӕр хъуыдыгонд уыдысты нӕ рагфыдӕлтӕн, уымӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг уыцы зын уавӕрты ацыдысты. Марды бон афтӕ сырдтам, зӕгъгӕ, уавӕртӕ сын уыйас нӕ хъуыд. Уыцы уавӕртӕ ныртӕккӕ мах мӕнӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд мӕнӕ ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ скусынц, ома ӕцӕгӕйдӕр уавӕртӕ дзы нӕ хъӕуы. Мӕ ма йӕ фенӕм, цавӕр диссаджы уавӕртӕ дзы Иу ныхас ма бафтауон, дӕ уӕ хорзӕхӕй бахатыр кӕнут. Абон Ирыстоны цы уавӕртӕ арӕзт цӕуы нӕ кӕстӕртӕн, уый фӕзминаг у, уый тынг хъуыдиаг у. Цыбыр рӕстӕгмӕ акӕсут ма, нӕхъӕн Ирыстон ахӕм хъӕу нӕй, ӕппӕты уӕртӕ дзы цалдӕр адӕймаг кӕм сӕ дӕр ма сарӕзтой спортзалтӕ ӕмӕ скъолатӕ ӕмӕ мӕнӕ культурӕйы галуантӕ, уыдон сты хъуыдиаг. Абон уый ӕфсон мачи кӕнӕ сты, нӕ сывӕллӕттӕ кӕдӕм бацӕуой, уый нӕй, уый раст ныхас нӕу. Мах уынӕм, цы цӕуы Ирыстоны, ӕмӕ хъуамӕ нӕ кӕстӕрты бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ сӕ уынджы лӕууыны бӕсты уӕртӕ бакӕ, кӕдӕм ӕмбӕлой, мӕ дӕ сывӕллонӕй лӕг рауайа. Йӕ нӕ ных хъуамӕ иууыл саразӕм. Ацы равдыстытӕ дӕр йӕ уый тыххӕй хъӕуынц, цӕмӕй нӕ кӕд хъусынц нӕ ныййарджытӕ, уӕд хъуамӕ бамбарой, йӕ хӕдзары цы кӕстӕр хъомыл кӕны, уый йӕ фӕстӕ уыдзӕни уыцы хистӕрӕн. Мӕ куыдӕй ныууадздзӕни уыцы кӕстӕры цы уавӕрты, йӕ уыдӕттыл хъуыды кӕнын хъӕуы. Йӕ уый сӕйрагдӕр у. Къособайы чиныг дӕр уым ӕрбахастон, ӕмӕ цӕмӕй хъулӕй куыд хъазыдысты, раздӕр цы уавӕрты хъазыдысты, йӕ уый тыххӕй та бакастӕн. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр зонынц, йӕ цы ран кӕм и, йӕ уыцы фарс, уый. Нарты кадджытӕм дӕр куы ркӕсӕм, ӕмӕ мах абон историты кой нӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ Нарты кадджыты дӕр тынг ирдӕй цӕуыл фыст, уый хъулӕй куыд хъазыдысты фаты мӕрдынӕй. Бастдзинӕдты иу сты иумӕйаг. Мӕнӕ Венгрийы ацы чиныгыл куы фӕхӕст дӕн, мӕ мын ӕй азтӕм куы равдыстой, уӕд мӕ зӕрдӕ дӕ загъдау суынгӕг, зӕгъын, мӕнӕ ма алантӕ цы хъӕзтытӕй хъазыдысты, уыдонӕй бирӕ цыдӕртӕ нӕ бахъахъхъӕдтой ястӕ, нӕ, фӕлӕ сывӕллӕтты хъӕзтытӕй мӕнӕ ирон хъазт, ӕцӕг ирон хъазт. Цымыдисаг нын у уыдӕттӕ иууылдӕр. Роза, дӕ хорзӕхӕй равдис мӕн, скъоладзаутимӕ цы фӕкусут, уый. Тынг ӕхсызгонӕй сӕг сӕм хӕстӕгдӕр бацӕуон. Мах та дӕм уыд мын Хъазбеги мардгӕй. Хорз, сымахӕй ракургӕйӕ. Равдисӕм ма ивазынты хъазт. Инал. Ӕмӕ? Цъилӕй дӕр тынг уарзынц хъазын, уымӕн ӕмӕ уый ӕнгуылдзты цырддзинадӕн. Кӕд мӕ зӕгъӕм, нӕ фыдӕлты цуаны цӕуынмӕ хъуыди, уӕддӕр тых ӕмӕ цырд лӕппу кӕдфӕнды дӕр, кӕцыфӕнды рӕстӕг дӕр у кадджын. Ӕмӕ иумӕ сӕ ныззилут, ӕруромут уал сӕ. Мӕ сӕ уыцы иумӕ ныззилут, мӕ фылдӕр кӕмӕн фӕзила, уый рамбулдзӕн уыцы иумӕ. Бузныг, Роза, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй сты ӕхсызгон мын у. Лӕппутӕ, сымахӕн та уӕ къухты бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Хъазбег, бузныг дӕуӕн дӕр абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн, ацы мадзал кӕй сарӕзтат. Бузныг. Бузныг уын, ацы райсом махимӕ кӕй ӕрвыстат, уый тыххӕй. Чи зоны, ӕмӕ уын нӕ равдысты архайджытӕй уӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтам. Гъемӕ райсомы хуыздӕр арфӕтимӕ уӕ боны равг ома ахаст уӕхи куыд фӕнды, афтӕ арвитут. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ та зӕрдӕрухсӕй ацӕуӕд. Ӕмбӕлдзыстӕм та ног къуыри ацы студийы.